deslizando si no quieres conseguir todos estos efectos de sonido. Para conseguir todos estos efectos de sonidos y más, primero debemos ir a Google y escribir MyInstance. Entramos al primero. Una vez adentro, podrás encontrar miles de efectos de sonido. ¡Ay! ¡Qué bendición! Pondré como ejemplo este sonido para enseñarles cómo ponerlo en CapCut. Ponemos descargar MP3. De ahí nos metemos a CapCut y creamos nuevo proyecto. Ponemos agregar audio y luego a sonido. Luego a archivos en la sección de dispositivo. Escribimos el nombre del sonido, en mi caso era Galaxy Meme. Le damos al más. Y eso sería todo. Les recomiendo poner efectos de sonido, ya que llama más la atención al ver tus vídeos. Les mando un saludo a este random, que creo que su nombre está en árabe. A Daniel, a Yes, Globen, Godeta me consume. Y si hacemos un gogueta, volvámonos a fusionar. Mira, Jesús y punto. Y para finalizar, muchas gracias Garu por el regalo.